Ikati leleziko kwindawo yogobityholi Zinono e-Monti ngenxa yokuba uninzi lwabantu kule ndawo alunazazisi, nto leyo ebenza bangakwazi ukufumana umsebenzi. Zonke iintsapho ezihlala apha zithwaxwa linxele likakhethekile umhla nezolo. Ezi ntsapho ukuze zifumane into eswa ngaphantsi kwempumlo ziphuma iphulo ziyoqoqa imigqomo ngelokufuna ukutya okulahliweyo. Ukungabi nazazisi kwaba bahlali akubavaleli ekufumaneni umsebenzi kuphela, kwenza nabantwana babo bangabi nazazisi zokuzalwa. Bathi kudala bequqa kwisebe lemicimbi yekhaya kodwa abancedakali. Abahlali imost abanazo i-ID. Emva koba abahlali bengena-ID, ukuze babeke bafumana into etyiwayo okanye into encedayo, kufuneka bavuke ekuseni ngofo baye apha ezindlini bavule oplastiki abamnyama. Emva koko baqokelele iikhalikhensi, iimbombosi, baqokelele iiplastics ukwenzela bothengisa. Xa sihamba ke sisiya kule minyango karhulumente akusifumani into icacayo because asihoyakali msinyane. Indlala ibangela abantwana bangabi nasondlo emzimbeni kwaye amanzi amdaka nevumba abangela izilonda kubahlali bale ndawo. Bathi kudala becela ukwakhelwa izindlu kodwa azikokhiwa kunangoku. Njenge-ID ndinayo umntana mna-20 zange ndamtrandela kuba ndiyasokola na-ID. Umama wam wasweleka. So ekuswelekweni kwakhe ke ngoku sathi xa sisiye e-Home Affairs safumaniseka into yoba kuthiwa usaphila ngokuba nzima ke ngoku 40 so loo nto ndivisa kabuhlungu uba ne-350 andizifumani nomntana makazifumane i-350. Ndiyalamba ndihambe ndiqukulela iimbombozi nditya umgqabhuzo emigqomeni because kaloku andinanto ulungelo kulathini. Ndizama uyenza i-ID ndinawo nangamaphepha apha endlini, qha kwathiwa kufuna udadewethu lo mdala. Abantwana kunye nolutsha lwale ndawo alufundi isikolo, basiyeka beselula ngenxa yale ngxaki yongabi nazazisi. Aba bantu bathi ubomi babo busesichengeni kule ndawo kuba kunyaka ophelileyo umfana wayeselula wakule ndawo wawelwa ngumthi wabhubha. Unodala uba ndingafundi ndandisokoliswa ibhethi yam yayibiza yile nto ifani kamama. Esikolweni ibindikhaba, kwafuneka uba manditshintshweni ndibize ifani katata. Emveni koko ndayitshintsha ifani. Ngoku ekuhambeni kwexesha njengangoku ndifuna ukwenza i-ID, usisi wam akafuni undenzela uthi mandikhayele umamam. So ke andiyazi ndizawenza njani. Andina-ID zange ndibe nayo. Kulaa nto yokhuliswa ngumntu omdala yabona oko wayemane sithi i-birth certificate yam akayiboni. Yabona kwade kwangoku. Yabona ngoku bendizama ndiqombele yabona ndifuna uvele siwenze ndiyenze. Uyabona? Andiyazi uba ndingathini yabona. Ngokokutsho kwabahlali sele beliqela abahlali abathe babhubha kule ndawo kwiziganeko ezayamaniswa nokubethwa ngumbane ngenxa yombane oqhagamshelwe ngokungekho mthethweni. Bathi umasipala akakuthatheli ingqalelo oku loxa uceba yena engalubeki unyawo lwakhe apha. Ukanti iinzame zokuqhagamshelana nomasipala kunye nesebe lemicimbi yekhaya ngethuba liqulunqwa elinkqaku ziphantsile. Kwindaba ze-MPK ndingulumka Bekindawo, Zinono e-Monti.